Дунейр зы гъащӏэ шэрхъщи мэкӏэрахъуэ, Здэмыплъэм уи нэр хуейщ гур нэплъысын, Зэманыр гущхьэм теубыда кӏэрахъуэщ, Чэзур зэгуэрым уэрикӏ къыплъысынщ. Ди телевидением и адыгэ нэтынхэм ящыщ зы, Дуней зыфӏэтщар, илъэсипщӏым щӏигъукӏэ утыкум къихьащ мы усэм щыщ сатырхэмкӏэ къедгъажьэу. Ауэ куэдым яцӏыхуу пӏэрэ а псалъэхэр зэхэзылъхьауэ щыта усакӏуэр? Илъэситӏым щӏигъуащ ар къызэрытхэмытыжрэ, икӏи абы лъандэрэ адыгэ усыгъэм и шэрхъыр кӏуэ пэтми нэхъ хуэму кӏэрахъуэу къытфӏощӏ. Щӏэныгъэлӏхэм къызэралъытэмкӏэ, зы адэ-анэм къилъхуами, мы дунейм зэщхьу цӏыхуитӏ щыбгъуэтынукъым. Апхуэдэу щыхъукӏэ, дэтхэнэ зы цӏыхуми адрейхэм емыщхьу гъащӏэ гъуэгуанэ иӏэжщ. Нобэ дэ дыхуейт апхуэдэу зыми емыщхь гъащӏэ гъуэгуанэ гугъу икӏи гъэщӏэгъуэн къэзыкӏуа адыгэлӏ фэдгъэцӏыхуну. Ауэ абы ипэкӏэ дэ езым ар къызэрытцӏыхуауэ щытам и хъыбар кӏэщӏ дыдэу нывжетӏэжынут. Илъэс пщыкӏух ипэкӏэ ӏуащхьэмахуэ тедзапӏэм Дыгъафӏэ уэскӏэ зэджэ абы и тхылъыщӏэ къыщыдагъэкӏат усакӏуэм и ныбжьэгъу пэжу иӏэ Шэпар Мухьэмэд и сэбэпкӏэ. Мухьэмэдрэ дэрэ дызэрыцӏыхути, делъэӏури гъусэ зыхуэтщӏащ тхылъыщӏэр и ныбжьэгъум щыхуишэжым. Мис абы щыгъуэщ япэу дыщыдыхьауэ щытар Къэрэшей-Шэрджэсым и Хьэбэз районым хыхьэ Хьэгъундыкъуей къуажэ, нобэ Али-Бердыкъуэкӏэ зэджэм. Бгы зэхуакум дэс мы адыгэ къуажэм и зы лъэныкъуэкӏэ къыщхьэщытщ Адииху и чэщанэр, нарт хъыбарыжьхэм я фэеплъу. Езы жылэжьыр ӏусщ Инжыдж псыежэхым. Апхуэдэ псыхъуэ къабзэ, дахэ иджыри уигъэлъыхъуэнщ. Бгы джабэхэращи мэзылъэщ, гъатхэ жыгыр къыщыгъагъэкӏэ нэр зыгъэгуфӏэ, гур зыгъэпсэху щӏыпӏэ телъыджэщ. Илъэс пщыкӏух дэкӏа нэужь, дэ етӏуанэу дыкӏуащ адыгэ усакӏуэ цӏэрыӏуэ, егъэджакӏуэ нэс, ущиякӏуэ щэджащэ Бемырзэ Мухьэдин къыщалъхуа, щыпсэуа Хьэгъундыкъуей къуажэ. Хъыбар щӏагъуэ ялъэдмыгъэӏэсу датеуами, гуапэу Мухьэдин и адэжь пщӏантӏэм драгъэблэгъащ и щхьэгъусэ Зурият, и бынхэм, и къуэшым, и гъунэгъухэм, и ныбжьэгъухэм. Дызэныбжьэгъун жэуэ икърар зэхуэтщӏри, еплӏанэ классым дыхэсу, школ къызэдуха а зы классым дыхэсу, дунейм ехыжыхункӏэ ныбжьэгъугъэр ди зэхуаку дэлъа, ноби сщыгъупщэкъым. Мухьэдин хуэдэ Щӏалэхэр лӏэщӏыгъуэм дей дунейм зэщ къызэрытехьэр. Мухьэдин лэжьыгъэкӏэ зыпэпщӏын щыӏэтэкъым. Адыгэбзэм и ӏуэхукӏэ арат-тӏэ зэрыригъаджэр, игури и псэри етауэ а бзэр иригъэщӏэну, абы сабийхэр ирипсэлъэфу игъэпсыну, ахуэдэ мурадхэр иӏэт икӏи къыдэхъут икӏи ищӏэт. Ар гъащӏэм дей удэлэжьауэ, удэпсэуауэ, узэдэгъуэгурыкӏуауэ дауэрэ щымытми, итӏани махуэ къэсыхункӏэ узэхуэзэ пэтми щӏэ гуэрэ, гукъыдэж къозыт псалъэхэр къыжьэдэхут, куэд къэпцӏыхут, умыщӏа уи гур здынэмысахэм гу лъуигъатэт. Мухьэдин и щхьэ зэи фӏэӏуэхуакъым, и щхьэ зэи пылъакъым, мылъкум щӏэхъуэпсу щытакъым. Мухьэдин ныбжьэгъум пщӏэ зэрыхуищӏыныр, абы узэрыгъуэгурыкӏуэныр, абы пщӏэуэ иӏэр зэхищӏэт икӏи зэхищӏыкӏт. Сыт ныжэбэ и ныбжьэгъур зыгуэрэ хуэныкъуэу ищӏауэ къищӏауэ щытмэ, жэщ мыжейр къыхуэкӏуатэ щӏалэм. ӏэмал иӏэтэкъым ар зытегузэвыхьыр, абы хузэфӏэмыкӏыр, къарукӏэ хуищӏэфынумэ къарукӏэ хуищӏэнут, псэкӏэ. Гукӏэ, мылъкукӏэ дэӏэпыкъуфыну щытмэ, и псэр хьэлэл хуищӏынут абы апхуэдэу. Минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ и гъэм мэлыжьыхьым, урысыбзэкӏэ жыпӏэм апрелым и блым, къалъхуа Бемырзэ Мухьэдин и адэр пасэу дунейм ехыжри, и къуэш нэхъыщӏэ Мухьэрбийрэ езымрэ къыхуонэ илъэс пщыкӏубгъум иту фызабэ хъуа и анэм. Ауэ дапхуэдиз гугъуехь къыхулъымыкъуэкӏами, и анэм хузэфӏэкӏащ цӏыхур зэхъуапсэ хуэдэ бынхэу щӏалитӏыр къигъэтэджын, игъэсэн. Мухьэдин курыт еджапӏэр дыжьын медалкӏэ къеух, Къэрэшей-Шэрджэс пединститутым щоджэ, дзэм къулыкъу щещӏэ. Хьэгъундыкъуей къегъэзэжри, минрэ щибгъурэ блыщӏрэ зы гъэм щыщӏэдзауэ илъэс щэщӏым щӏигъукӏэ адыгэбзэмрэ литературэмкӏэ егъэджакӏуэу я къуажэ курыт еджапӏэм щолажьэ. Егъэджакӏуэ псори зэщхькъым. Мухьэдин и гур, и псэр апхуэдизкӏэ хуэкъабзэт адыгэбзэмрэ и ӏэщӏагъэмри, сабийхэм абы гу лъамытэнкӏэ ӏэмал иӏэтэкъым. Бемырзэм иригъэджахэм щыщу зыкъым тӏукъым бзэр ӏэщӏагъэ зыхуэхъуар, езым ещхьу егъэджакӏуэ лэжьыгъэр къыхэзыхар. Етхуанэ классым щыщӏидзэри Мухьэдин Хьэмид и къуэм сэ сригъэджауэ щыта. Япэ дыдэ адыгэ псалъэхэм къарыкӏхэр, ахэм я мыхьэнэр здынэсыр, Дэзыгъэщӏари фӏыуэ дэзыгъэлъэгъуауэ щытари Мухьэдинщ. Етхуанэ классым щыщӏэдзауэ псалъалъэ цӏыкӏу дигъэщӏу щыта. А псалъалъэхэм иридигъатхэт, а псалъэхэм къарыкӏхэр, я мыхьэнэхэр. Кӏуэ пэтыхукӏэ дыдригъэхьэхт и усэхэм. Апщыгъуэм щыщӏэдзауэ итхт и усэхэри. Адрей усакӏуэхэм къагуэкӏыу Мухьэдин и усэхэр нэхъыбэу зытетхыхьар и хэкум, лъэпкъым, Зыми хихтэкъым анэ лъагъуныгъэм, тхыдэм, и хэкум теухуа усэхэр. Дэри дыщӏипӏыкӏт Ди хэкур фӏыуэ тлъагъуу, дыздыпсэу къуажэм, ди адыгэ хэкур фӏыуэ тлъагъужу, дызэрыадыгэм сыт щыгъуи ди щхьэр ину иритӏэту дрипсэуну абы дыхуригъаджэу щыта. Дэ дыщеджэ зэманым щыгъуэ къэпщтэжмэ, ахуэдиз хуитыныгъэ яӏэу щытакъым егъэджакӏуэхэм адыгэм я тхыдэм тепсэлъыхьыну. Ауэ дауэ щымытми, езым хипщэфт, а зыгуэрхэм нэхъ зэрамыщӏэным хуэдэу, ауэ дэ ди тхыдэр зыдигъэцӏыхуным сыт щыгъуи пылът. Абы пэмыщӏыжу къапщтэмэ, мис нэгъабэ илъэс хыщӏ ирикъуну къудейт Мухьэдин. Ди школым деж щекӏуэкӏауэ щытащ абы и фэеплъ пшыхь, абы пэмыщӏыжу здэса уэрамыми и цӏэр фӏащыжа. Ауэ мащӏэ жыпӏэмэ, мащӏэщ апхуэдэ лӏы щэджащэм, усакӏуэ щэджащэм хуэтщӏар. Дэ тхузэфӏэкӏмэ, нэхъыби зэрыхуэтщӏэным дыпылъынут. Яужь итщ мис мы дэ дыздеджэ еджапӏэм Мухьэдин и цӏэр фӏащыну. Ауэ иджыри зэфӏэкӏакъым а ӏуэхугъуэр, йокӏуэкӏ къудейри, кърикӏуэныр тщӏэкъым. Ауэ дэ и школ егъэджакӏуэ хъуар дыпылъщ абы и цӏэр дэ ди еджапӏэм фӏащыжыну. Дэн деж щыӏэ Хьэгъундыкъуей къикӏамэ, Али-Бэрдыкъуэ къуажэ къикӏамэ, абыхэм бзэр фӏыуэ ящӏэ жари. Мис мы ди район къудейр къащтэмэ. А бзэр зэрытщӏэр псом япэ зи фӏыщӏэр Мухьэдинти, Абы цӏыкӏухэм хуиӏэ лъагъуныгъэм, ар цӏыкӏухэм зэрепсалъэм, абы езым и дерсхэр фӏыуэ зэрилъагъум сэри сыдригъэхьэхри, пэщӏэдзэ класс къэзухами, иужькӏэ Къэрэшей къыщызухыжым щыгъуэ адыгэбзэмрэ литературэмкӏэ езгъаджэу мыбыкӏэ сыкъэкӏуэжа. Къысхудэхуащ апхуэдэ лӏы щыпкъэм, апхуэдэ лӏы ӏущым сыдэлэжьэну. Япэрауэ, мис мы кабинет дызыщӏэсым и унафэщӏу щыта зэрыфлъагъущи, мыбы щӏагъуэ сэ щӏэсщӏыхьыжакъым, Мухьэдин и ӏэрыкӏ защӏэхэщ. Итӏанэ ӏукӏыжа нэужькӏэ сэ къыслъысащи, Мухьэдин и фэеплъу зыдохьэ, пщӏэ хуэтщӏу. Мухьэдин и щапхъэм сытету Япэщӏыкӏэ адыгэбзэмрэ адыгэ литературэм езгъэджэну щӏэздзэри, итӏанэщ урысыбзэмрэ литературэ езгъэджэн щыхъужар. Мухьэдин щхьэ жысӏэнурат, Мухьэдин адыгэгут, адыгэпсэт. Адыгэ лъэпкъым щхьэ мы дунейм имыщӏэн щыӏэтэкъым. Мухьэдин цӏыху щыпкъэт, дэнэ дежи и лъэпкъым лъагъуныгъэу хуиӏэр. Къуажэм цӏыхухэм цӏыху щыпкъэу зэрахущытыр, ныбжьэгъуфӏыр и куэдт. Сыт щыгъуи сэ къызжиӏэр арат, дэнэ ущымыӏэми узэрыадыгэ хъыджэбзыр, узэрыадыгэр, адыгэ фащэ пщыгъын хуейуэ, адыгэгур зэи дэнэ ущымыӏами зыщумыгъэгъупщэ, жиӏэт. Хуэсщӏэфыр арати, си отрядым Бемырзэ Мухьэдин и цӏэр фӏэсщауэ, Мухьэдин и гъащӏэм, и лэжьыгъэм, и усэ тхахэм, Псори язогъэцӏыхур. Щӏызопӏыкӏ, иджы сыхуей Мухьэдин хуэдэу цӏыху хьэлэлхуу, цӏыху щыпкъэхуу, адыгэгухуу, адыгэпсэу згъэсэну. Гъэщӏэгъуэнщ Бемырзэ Мухьэдин и псэукӏар, и лэжьэкӏар. Къуажэ курыт еджапӏэм зэрыщыӏэм хуэдэу абы хузэфӏэкӏт адыгэ литературэр класс нэхъыжьхэм зэрыщаджыну программэхэр, зэреджэ тхылъхэр зэхэлъхьэным хэтын, езым апхуэдэ тхылъхэр зэхилъхьэжын, итхын. Еджэныгъэмрэ гъэсэныгъэмрэ ехъулӏэныгъэ щиӏэхэм папщӏэ минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ блы гъэм Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм щӏыхь зиӏэ и егъэджакӏуэ цӏэри къыфӏащ. Ауэ аратэкъым Мухьэдин дежкӏэ нэхъапэр. Абы къилъыхъуэтэкъым къэрал къулыкъу. Къилъыхъуами, зэригъуэтынум шэч хэлътэкъым. Бемырзэм и гупсысэр здэгъэзар адыгэпсэр лъэпкъ ӏуэхум къыхуэгъэушынырт, адыгэбзэм зегъэужьынырт. Хущӏэкъут. Зэкъуэча хъуауэ, щӏыпӏэ зырыз щыпсэу адыгэхэр псом япэу бзэкӏэ зэшэлӏэжыным. Ар къызэрыдэхъулӏэн тхылъхэр еджапӏэхэм хуегъэхьэзырт. Ауэ куэду игъэгумэщӏт ди лъэпкъ къыхэкӏа къулыкъущӏэкъухэр я шэнт щхьэкӏэ адыгэ ӏуэхум зэран зэрыхуэхъур, ахэр къэзыгъэувыӏэн, къэзыгъэӏурыщӏэн къару езы лъэпкъми зэрыкъуэмылъыжыр, ди щхьэ бадзэ тедмыхужыфу дызэрыхъуар. Еджагъэшхуэхэм зэрыжаӏэмкӏэ, лъэпкъым и хабзэхэр, и щэн-хьэлхэр, и дуней тетыкӏэр ихъумэн папщӏэ, лъэпкъым езым зихъумэжын папщӏэ. Абы генофонд жэуэ, урысыбзэкӏэ генофонд жеӏэ, адыгэбзэкӏэ лъэпкъым и жылэ къэнэн хуей, лъэпкъым жылэ хуэхъун къэнэн хуей. Адыгэхэм лъэпкъым жылэ хуэхъун, яхуэхъун, а абыхэм хабзэр, адыгэ хабзэр яхъумэну, лъэпкъ щэн-хьэлыр яхъумэну, мы хэкум лъэпкъым жылэ хуэхъун цӏыху бжыгъэ къинакъым. Атӏэ мелуанищ-плӏым я процентищым нэс къудейщ къинар, процентищым нэс къудей. Фэ фи нэгу къыщӏэвгъэхьэ ар абы и мащӏагъым, абы хуэхъумэну щытми, лъэпкъ щэн-хьэлыр хуэхъумэну щытми, зэманым пэщӏэтыфыну щытми. Къызэрыдгурыӏуэщи, зэрытщӏэщи, зэманым пэщӏэтыфакъым. Мис адэкӏэ-мыдэкӏэ икъухьауэ псэу адыгэхэм мащӏэ-мащӏэурэ лъэпкъ щэн-хьэлыр яфӏэкӏуэдащ, лъэпкъ хабзэхэри мащӏэ-мащӏэурэ яфӏокӏуэд. Зыгуэрым жиӏэнкӏэ хъунщ, псалъэм папщӏэ, иджырикӏ адыгэ Мелуанищ-плӏым дызэрынохьэс, щхьэ кӏуэдын хуей ди хабзэхэр сыт жиӏэу. Пэжщ ар, мелуанищ-плӏым ноби дызэрынохьэс, псалъэм папщӏэ иужьрейуэ щӏэныгъэлӏхэм къызэрырадзамкӏэ, Тырку къуэдейм мелуанищрэ ныкъуэрэ щыпсэууэ къалъытэ. Адрей къэрал щэныкъуэмикӏ апхуэдэ къабзэу мащӏэ-мащӏэурэ Дэдейри дэдейри хыхьэу-тӏэ мин щитхум нэгъунэ щыпсэууэ къалъытэ. Псори зэхэту мелуаниплӏ. Ауэ ахэр ипхъыхьауэ зэрыщытым къыхэкӏкӏэ, зэуӏуу зэрымыпсэум къыхэкӏкӏэ, я хабзэхэри ипхъыхьа мэхъу, я лъэпкъ щэн-хьэлыр адрей лъэпкъ зыхэсхэм Яхэшыпсыхьыжурэ яхокӏуадэ, абыхэм я хабзэ къахохьэ, абыхэм я щэн-хьэл къахохьэ. Дэнэ дежи, Тыркум и дежи, Иорданием дежи, Сирием дежи, Америкэми, дэ ди къэралми, дэнэ дежи цӏыхур, адыгэ цӏыхур щӏэтхьэусыхэр аращ. Ди щӏэблэм Ди хабзэр тхуегъэцӏыхужкъым, ди щӏэблэм ди бзэр тыншу тхуегъэцӏыхукъым, ди щӏэблэм лъэпкъ щэн-хьэл яхэлъыжкъым, жэуэ щӏэтхьэусыхэр ара. Хабзэр хабзэу лъэпкъым къыдекӏуэкӏын папщӏэ, ар тхауэ, тхауэ къэрал хабзэ хуэхъун хуей е зэуӏуу Къэрал хабзэ мыхъуами, зэуӏуу ар зэрихьэфу щытын хуей. Си лъэпкъыр къарууншэ хъуащ жиӏэу емыжьэжу Бемырзэ Мухьэдин зыбгъэдэт ӏэнатӏэм хузэфӏэкӏ щещӏэ. Абы къыгуроӏуэ адыгэм и пщэдейр ди щӏэблэм зэрыӏэщӏэлъыр, бзэм лъэпкъыр зэрихъумэр, адыгэбзэ къабзэр ӏурылъу сабийхэр къызэрыгъэхъун хуейр. Гурыӏуэгъуэщ, ар къохъулӏэн папщӏэ тхьэмахуэм тӏэу-щэ анэдэлъхубзэр бджыкӏэ зэрызэфӏэмыкӏыр. Абы къыхэкӏкӏэ къегъэув пэщӏэдзэ классхэм адыгэбзэкӏэ предмету хъуар егъэджын хуейуэ, уеблэмэ къигъэув къудей мыхъуу езым апхуэдэу сабийхэр ирегъаджэ. Ауэ куэд дэмыкӏыу а ӏуэхуфӏыр Бемырзэм ӏэщӏауд. Адыгэ лъэпкъым зыкъиужьыжыным зэран хуэхъухэм пэшэгъу ящӏ ди лъэпкъым щыщ егъэджакӏуэ хуэмыхухэу гугъу зезыгъэхьыну хуэмейхэмрэ. адэ-анэ зэхэщӏыкӏыншэхэмрэ. Апхуэдэ адэ-анэр мэгужьей, анэдэлъхубзэмкӏэ еджэурэ урысыбзэр ямыщӏэу я быныр къэхъункӏэ, адрейхэм къакӏэрыхункӏэ. Ауэ дауэ хьэуам хуэдэу дыкъэзыухъуреихь урысыбзэм укъызэрыкӏэрыхунур? Ар гурыӏуэгъуейщ. Дапхуэдэу мыхъуами, Бемырзэ Мухьэдин езым и къару закъуэкӏэ, и ныбжьэгъу гуп и унагъуэ фӏэкӏа къыдэщӏын имыӏэу екъуащ адыгэбзэм и пщӏэр къиӏэтыжын папщӏэ. Экспериментальный класс жари адыгэбзэкӏэ мис мы щхьэгъусэ цӏыкӏу Зурият классыр къригъащтэщ аби с первого класса, ну, с подготовительного класса по четвертый класс, математика, пэщӏэдзэ классхэр зы къэмынэ псорикӏи урысыбзэр-тӏэ ар мыс пщӏыну, ауэ а математикэри сыти жыхуэпӏэ предметхэр псори адыгэбзэкӏэ яджу игъэпсауэ щыта Мухьэдин. Иужькӏэ къэралми тӏэкӏу мыс ищӏщ аби, ӏэпэдэгъэлэли хъури, абдей плъагъукъэ школым дей и нэхъыбэри хуейкъым, тешыныхьщ аби, а илъэсиплӏыр дэкӏри, итӏанэ адрей зэреджэу щытам хуэдэм трагъэувэжри еджа. Адыгэ лъэпкъым и къекӏуэкӏыкӏар, и блэкӏар, и тхыдэр, ар и напщӏэм телъу, абы ириину ирипагэу, и лъэпкъ зэхэщӏыкӏыр хуабжьу ину псэууэ дунейм тета адыгэ жыпӏэмэ, дамэ къытекӏыу. Мис иджы мы зэман дызэрытым-тӏэ хуитщ адыгэ лъэпкъми, щхьэж цӏыху къэс езым и лъэпкъыр къиӏэтыну, и лъэпкъым тепсэлъыхьыну хуитщ, ауэ ахэр щыхуимыту щыщыта зэманхэм, ищӏ зэманхэм, абы ипэжкӏэ Ахэм ятепсэлъыхь тхылъхэри гъунэжу зэригъэпэщауэ иӏэт икӏи ахэми гъунэжу тепсэлъыхьт икӏи хищӏыкӏт. Мы дунейм адыгэм я тхыдэу абы зы кӏапи зы къуапи къигъэнакъым имыджаи, зыхимыщӏыкӏа хуэдэу фӏы дыдэу ицӏыхути. Сэ тхыдэкӏэ изогъаджэ, ауэ сэ абы и гъащӏэми лъэщтэгъу схуэхъунтэкъым абы и цӏыхум, апхуэдэу куэд хицӏыхукӏт адыгэм я тхыдэм. Ауэ адыгэм я блэкӏа къуэдейр и напщӏэм телъу щыстэкъым. Нобэрей адыгэм я нобэрей махуэми егупсыст, нобэ адыгэр жьгъей хъуа жиӏэурэ хуабжьу игу къеуэт, адыгэ щӏалэгъуалэр яхэлъын хуей я щэн ӏэдэбыр яхэлъыжкъым, ӏэф-янэфэ къахокӏ, фадафэ мэхъухэ, жиӏэурэ ахэр игу къеуэт, и усэхэми гъунэжу къыхощ, абы дэтхэнэри зыри щыгъуазэу къыщӏэкӏын абы и усыгъэхэм зи нэӏуасэхэм. Адыгэм я къэкӏуэнум щӏэгупсысу, адыгэм я къэкӏуэнум иригупсысу сыт щыгъуи Ахуэдэ дунейм зэрытетар. Хуабжьу и лъэпкъ зэхэщӏыкӏыр ину тета, и хэкур хуабжьу фӏыуэ илъагъуу, адыгэ хэкум пищӏын щымыӏэу ахуэдэу щыта. Дэ ди адыгэр цӏэрыӏуэ щӏэхъуар жиӏэтэкъым абы. Жиӏэт абы, цӏэрыӏуэ зыщӏар адыгэ хабзэмрэ адыгэ нэмысымрэ къызэригъэщӏа къудейракъым, жиӏэт, атӏэ илъэсищэм щӏигъукӏэ и щхьэхуитыныгъэм, и хэкум и хуитыныгъэм зэрыщӏэзэуара жиӏэурэ ар и напщӏэм телът сыт щыгъуи. Икӏи еджапӏэм лэжьэхукӏи щӏэблэ иригъэджар, зыхуригъэсари, нэгъуэщӏари ара адыгэ лъэпкъыр ар щапхъэ гъэлъагъуэу фиӏэн хуей, фыкъызыхэкӏа фи лъэпкъыр фцӏыхужу, фи щхьэр ину лъагэу ӏэтауэ дунейм фытетын хуей жиӏэурэ арат зыхуигъасэр. Къэбэрдей щӏалэ мыбы и ныбжьэгъуу щытахэр хуабжьу узыфӏэмыкӏыжыну Адыгэ щӏалэ нэсу икърар зиӏэу щытахэр. Инфаркт тӏо иӏати, а Къэбэрдейм къикӏыурэ Мухьэмэд къыздишыхурэ, Шэпар Мухьэмэд къыздишурэ илъэсиблкӏэ щӏалэхэр мэкъу тхуеуа. Мухьэдин, уэ пхуэдэ цӏыхур, уэр пхуэдэ усакӏуэ цӏэрыӏуэр адыгэ лъэпкъым хуэтхъумэн хуей, адыгэ лъэпкъым щхьэкӏэ уэ упсэун хуей, жаӏэурэ къакӏуэрэ мэкъу тхуеуэхэт. Езыр уэршэру ядэсэмэркъэу аргъынэм хэсурэ щӏалэхэм мэкъухэри Хупаупщӏт икӏи хузэтралъхьэт икӏи кӏуэжхэт. Ахуэдэу къыхуэсакъхэу, ахуэдэу нэхъыбэрэ и гъащӏэм зэрыхупащэным пылъу, нэхъыбэрэ псэумэ зэрафӏэфӏым цӏыхуу ахуэдэу щытахэщи, а адыгэ щӏалэ абы къыпылъауэ хъуам сэ тхьэгъэпсэушхуэ вжызоӏэ. Мажусий диныр щиӏыгъми, ди лъэпкъым фӏы ӏэджи илъэгъуащ, фӏы ӏэджи хилъэгъуащ а диным, ауэ Куэдрэ хуэӏыгъакъым. Ари ӏэщӏэхужа. Чыристан диныр къищтэщ аби ауэдэ къабзэу, абыи фӏы ӏэджи хилъэгъуащ, ауэ арикӏ хуэӏыгъакъым, ӏэщӏэхужа. Мыдрей дин, муслъымэн диныр къызэращтэрэ илъэс щитху хуэдиз нэхърэ нэхъыбэ хъуакъым. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, япэ дыдэ муслъымэн диныр къэзыщтахэм ящыщщ. Урысхэм я пащтыхь Иван Грознэм зи пхъур езытауэ щыта Идар Темрыкъуэ. Япэ дыдэ муслъымэн диныр къэзыщта адыгэпщхэм ящыщ. Нтӏэ, зыгуэр щӏэупщӏэнкӏэ хъунущ. Нтӏэ, мажусий диныр зы, чыристан диныр етӏуанэ, муслъымэн диныр ещанэ. Сыт а динищрикӏ, псалъэм папщӏэ, иджыпсту зэримыхъуэкӏыу мажусий диныр чыристан динкӏэ, чыристан диныр муслъымэн динкӏэ зэримыхъуэкӏыу зы щӏимыӏыгъар жоуэ? Лъабжьэ щӏамыгъуэтар сыт жоуэ? Уупщӏэми угъуэщэнукъым, сыту жыпӏэмэ, ар къыбгурыӏуэн папщӏэ нэхъ кууэ ухэплъэн хуейщ тхыдэм. Тхыдэм уегупсысмэ, адыгэ тхыдэм уегупсысмэ, адыгэ дуней тетыкӏэм, гупсысэкӏэм сытым уегупсысмэ, жыӏэн хуейщ а динхэм я пӏэкӏэ адыгэм езым я дин зэраӏэжар. А диныр нэгъуэщӏуи гупсысэкӏ, диным хьэрыпыбзэкӏэ къикӏ дыдэр иджыпсту псалъэкӏэ, зы псалъэкӏэ пхужыӏэнукъым жоуэ абы ауэ абы къигъэлъагъуэр гупсысэкӏэ, ӏуэху зехьэкӏэ жиӏэу аращ нэхъыбэу къикӏыр, тӏэ, дуней еплъыкӏэ жиӏэу. Нтӏэ, адыгэм я гупсысэкӏэ, я дуней еплъыкӏэри, я дуней тетыкӏэри къигъэлъагъуэу яӏащ адыгагъэ жыхуиӏэр. Адыгагъэр нетӏэ зи гугъу щӏа илъэс минитхум и кӏуэцӏкӏэ мащӏэ-мащӏэурэ, мащӏэ-мащӏэурэ, зыр хэщӏмэ адрейр хэхъуэурэ адыгагъэ хъуа, дуней тетыкӏэ хъуа, гупсысэкӏэ хъуа идеологиещ. Муслъымэн динри зэрыидеологием хуэдэ къабзэу, чыристан динри зэрыидеологием, Зэрыгупсысэкӏэм, зэрыщэн-хьэл дуней тетыкӏэм хуэдэ къабзэу, мыдрей адыгагъэрикӏ апхуэдэу дуней тетыкӏэщ. Адыгэм я дину щытар, я дину щытар адыгагъэра, икӏи щытри, нэхъыбэу щытри аращ. Етӏуанэу, адыгэ хабзэхэр, дин хабзэхэм А езы диныр зэрызэ, дин хабзэхэмкӏэ езы диныр зэрызэрахьэм хуэдэ къабзэу, адыгэ хабзэхэмкӏэ адыгагъэр зэрахьэу щыта. Адыгагъэр, а идеологиер, а гупсысэкӏэр зэрызепхьэн хуейуэ къалъытэу щытар адыгэ хабзэхэра. Иджы ещанэу адыгэбзэ, мыр гъэщӏэгъуэн. Адыгэ хабзэхэр, адыгэ хабзэмкӏэ Адыгагъэр зэрахьэ, пэжщ. Ауэ ар бзэ гуэркӏэ зэрахьэн хуей. Адыгэ хабзэхэми адыгэ адыгагъэмикӏ езым я бзэ яӏэжт. Ар цӏыхухэм ирахапщэу, зэманым ирихапщэу. Ар нобэрей ди адыгэбзэра. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, адыгэ адыгагъэр зэрызэрахьэр Адыгэ хабзэщ, адыгэ хабзэр зэрыхапщэр, цӏыхухэм зэрыхапщэр адыгэ, адыгэ, адыгэбзэрщ, адыгэ псалъэхэрщ. Адыгэ ӏэнэм лъакъуищ щӏэтым ящӏмэ, ӏэнэр увыжыну, пхуэгъэувыжыну? Пхуэгъэувыжынукъым. Ауэдэу щыщыткӏэ, адыгэ лъэпкъыр зыӏыгъ лъапсэхэм, лъапс, лъабжьэхэм ящыщщ адыгэбзэри. Ауэдэ къабзэу адрей тӏур нетӏэ зэрыжысӏауэ, зыр адыгэбзэ, Зыр адыгэ хабзэ, зы ещанэр адыгагъэра. Ауэдэу щыткӏэ, адыгагъэ зыхэмылъыжрикӏ, адыгэбзэ зезымыхьэжрикӏ, адыгэ хабзэм темытыжрикӏ, ар адыгэ цӏыхуу убж хъужынукъым. Ныщхьэбэрей нэтыныр тхурикъунукъым жытӏэжыну, Бемырзэ Мухьэдин илэжьар адыгэбзэмрэ адыгэ литературэмрэ еджапӏэм хуэфащэ увыпӏэ щиубыдын папщӏэ. Ар дэлэжьащ щӏэныгъэлӏхэм, къэрал къулыкъущӏапӏэхэм, тхакӏуэхэм, усакӏуэхэм, журналистхэм. Ауэ гулъытэ нэхъыщхьэ зыхуищӏар еджапӏэм къекӏуалӏэ сабийхэращ. Щӏэблэм и псэр анэдэлъхубзэм къыхуигъэушыным, абы и ӏэфӏагъэр къригъэщӏэным, и бэракъыр ӏэщӏилъхьэу лъагэу къригъэӏэтыным хущӏэкъуащ. Щыӏэщ цӏыху модэ лъэпкъ ӏуэхум дихьэхрэ сыдихьэхащ жиӏэрэ и унагъуэр ӏэщӏыб ищӏыжу, унагъуэм гулъытэ хуимыщӏыфу. Мы Мухьэдин дауэ щыта апхуэдэ ӏуэхукӏэ? Лъэпкъ ӏуэхум абы дунейм абы пищӏыни ар зыхилъхьи щыӏэтэкъым, ауэ и унагъуэм къыхуэгъэзауэ хуабжьу унагъуэкӏэ цӏыху тыншу щыта. Псом япэ жысӏэну сыхуейр ара и анэм, къэзылъхуа и анэм пищӏын мы дунейм тетакъым абы. Сыту жыпӏэмэ, и анэ тхьэмыщкӏэр щхьэж и анэ-тӏэ псоми цӏыхухъухэм фӏыуэ ялъагъуж, ауэ и анэ тхьэмыщкӏэр илъэс пщыкӏубгъум иту фызабэу къанэри, И щӏалэ цӏыкӏуитӏым и гъащӏэр щхьэузыхь яхуищӏа жыпӏэ хъуну. Арати, ар зэхищӏыкӏти, Сэ си анэм и гъащӏэр щхьэузыхь къыщысхуищӏакӏэ, сэ си гъащӏэри хуэсщӏыжыну жиӏэти, хуабжьу хуэгумащӏэт, хуабжьу хуэщабэт, ар зыхуэныкъуэӏауэ дунейм и пӏэ кӏуэцӏ зэригъуэлъхьэн теттэкъым, ар гъейшейуэ ицӏыхуу, ар зыхуей хуэмызауэ мы дунейм зэридэни нэгъуэщӏыни теттэкъым. И бынри зыщӏипӏыкӏыр арат, сэри сызыщӏигъэдэӏур арат, а и анэр дгъэтыншу, ар зыхуей хуэдгъазэу, ар гуныкъуэгъуэ хэмыту дгъэпсэуну арат зыхуейр. Атӏанэ и щӏалэгъуэм щыгъуэ лэжьапӏэфӏ дыдэхэр къыжраӏэу щыта мыбы къакӏуи Мухьэдин научно-исследовательскэ институтми, езы Налшыч дыди, мыдей Къэрэшей институтми ягъэлажьэмэ яфӏэфӏу ираджат, ауэ яхуэкӏуакъым, сыту жыпӏэмэ, си анэм и закъуэ къуажэм къыдэзну, сэ сыдэкӏыу, и анэм дэкӏын идэтэкъым итӏанэ. Абыкӏэ къэзлэжьа мылъкуи, абыкӏэ къэзлэжьа цӏэрыӏуагъи сэ сыхуейкъым, жиӏэурэ хуабжьу и анэм хуэфӏу, хуэгущабэу, хуэгумахуэу щыта, и усэ куэд дыди и анэм триухауэ ара зэрыщытыр. Адэкӏэ абы къыкӏэлъыкӏуэу бынращ и унагъуэм дей. Цӏыхур щӏэпсэур и бынра, и быныр фӏы хъуным, ар фӏым хуигъэзэным и гъащӏэ псор ехьэлӏауэ ара цӏыхур дунейм щӏытетри. Хуабжьу бынкӏэ гумахуэу гущабэу щыта мы тхьэмыщкӏэр. Ауэ абы къикӏкъым абы и быным я ӏэ къахуиӏэтын щызогъэтыжри ину ятегуоуауэ сэ сцӏыхужкъым. Ауэ абы къикӏкъым ар зыхуей псори яригъащӏэу. Дахэкӏэ, псалъэкӏэ, хъунри мыхъунри къагуригъаӏуэт, мыхъумыщӏэ ящӏэмэ зэрахуимыгъэгъунри яцӏыхут икӏи дахэ защӏэкӏэ, адыгагъэкӏэ, цӏыхугъэкӏэ яжриӏэурэ япылъурэ ахэр апхуэдэ щэнхэр зэрызыхригъэубыдэным пылъа мыхъумэ, ӏейкӏэ зэи абы япылъакъым. Ар зы етӏуанэрейуэ сэри си гуащэ тхьэмыщкӏэри, сэри а ди бынищри игъащӏэми зыдэтщӏурэ абы дунейм дытета. Сыту жыпӏэмэ, Бемырзэм езым зегъэадыгэ и унагъуэр мыпхуэдэ жедгъэӏэнкъым жытӏэурэ, сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ длэжьынуми, сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ тщӏэнуми, зыгуэрэ жытӏэнуми япэ щӏыкӏэ дызэгупсысэкӏыурэ, мыбы сыту пӏэрэ кърикӏуэнур, цӏыхум емыкӏу къытхуащӏын, къытхуамыщӏын, мыбы и щӏыхьыр абы къигъэлъэхъшэну пӏэрэ жытӏэурэ, ахуэдэу езым зыдэтщӏурэ дунейм дытета. Нобэ дунейм зэрытемытыжуи, ахуэдэ къабзэуи зыдыдощӏ, сыту жыпӏэмэ, езыр яхэтыжтэкъыми, абы и унагъуэ зэрыхъуа Жевмыгъэӏэж зори си бынищым я тхьэкӏумэм изгъэкӏкъым, махуэ къэси яжесӏэр ара езыхэми, мыхъумыщӏагъэ зэрамыщӏэным пылъщ, Тхьэ игъэпсэухэ, я адэм зыдащӏ. Си адэр сэ гъащӏэм дей еджэным теухуауи, Налшыккӏэ университетым сыщеджами, мыбыкӏэ къэзгъэзэжу лэжьапӏэ еджапӏэм сыщыӏухьами, псомкӏи щапхъэ къысхуэхъуари зы псалъэ гъуэгу хэзызгъэшари аращ. Абы и псалъэщ, абы и мурадщ. Езым апхуэдэу фӏэфӏти, абы и мурадым тету сэри срикӏуа. Абы щхьэкӏэ жысӏэнур жаӏэ цӏыху къэс зэрыпсэу гукъэкӏыж жаӏэ. Къапщтэмэ, цӏыхухэр дунейм щытеткӏэ ди яужь сыт къинэн, сыт цӏыхухэм къытхужаӏэн, дунейм дехыжа нэужь жари. Мы дунеишхуэм адэу хъуари адэщ, ауэ зы ӏэмалкӏэ, мурадкӏэ, нэмыскӏэ, кӏухьэнкӏэ, хабзэкӏэ зыгуэрым щапхъэ схуэхъуну адэ щыӏэмэ, апхуэдэу адэу сиӏащи, псомкӏи сыхуэарэзыщ икӏи сэ си япэ иту иджыри собж, сыту жыпӏэмэ иджысту цӏыхухэм сахыхьэкӏэ, сэ си щхьэкӏэ и нэхъыбэм сызэрацӏыхур сэ си щхьэкъым, си адэм и цӏэкӏэщ сызэрацӏыхури, фэуэ къызаплъи хабзэу сыщызэзэрахьэри абы и и цӏыхугъэщ. Дунейм тетыхукӏэ уэрей дызыхуиущийуэ дызыхуигъасэу щытар адыгэм пыщӏа ӏуэхущ псори. Хабзэри ара, лъэпкъри ара, си лъэпкъыр, адыгэ лъэпкъыр, адыгэ хабзэр, адыгэм и тхыдэр жиӏэурэ дунейм тета, абы ехьэлӏауэ дэри дызэрыщӏипӏыкӏыным яужь итурэ кӏуа. Икӏи Дэри зэрытхузэфӏэкӏкӏэ къэдгъэпцӏэжакъым икӏи ди япэкӏи дыпсэухукӏэ къэдгъэпцӏэжыну ди мурадкъым. Ди лъэпкъ псор зэрыгушхуэ ӏуэхугъуэу Бемырзэ Мухьэдин и къуажэ къыщыхъуауэ щытами и хъыбар мыбдеж щыжытӏэжын хуейуэ долъытэ. Совет властыр иджыри мыкъутэжауэ Кавказ зауэжьым щыхэкӏуэда адыгэхэм я фэеплъ сын къуажапщэмкӏэ щыӏэ ӏуащхьэм трагъэувауэ щытащ Хьэгъундыкъуей щыщ щӏалэхэм, Хутэ Михаил я пашэу. Дауи, ар къэрал къулыкъущӏэхэм ямыдэу зэи тӏэуи мывэр ӏуащхьэм кърадзыхыжыну унафэ ящӏ. Кърадзыхыжыхуи Хутэ Михаил сымэ жэщкӏэ мывэр драхьеиж. Мафӏэ цӏыкӏур мафӏэшхуэ мэхъури, адрей адыгэ жылэхэми къикӏа цӏыхубэр хьэгъундыкъуейдэсхэм къадэщӏыну къэкӏуарэ, ахэмрэ мылицэмрэ зэпэщӏоувэ. ӏуэхур гуащӏэ щыхъум, къалъыхъуэу щӏадзащ щӏалэгъуалэр зэдэӏуэн нэхъыжьыфӏ. къагъуэтари Бемырзэ Мухьэдинт. Мухьэдин гупыр къигъэгугъащ мывэ сыныр здэщытым тригъэувэжын папщӏэ хузэфӏэкӏ къимыгъэнэну, псори зэбгрыкӏыжмэ. Щӏалэгъуалэр къедэӏуащ. Бемырзэми зэрыжиӏам хуэдэу ӏэмал къигъуэтащ мывэ сыныр ӏуащхьэм тригъэгъувэжыну. Ауэ абы щыгъуэми Коммунист партым и район комитетым Мухьэдин ираджат кърагъэкӏуэтын, ягъэшынэн мурад яӏэу. Уи къулыкъур птетхынщ, партым укъыхэддзынщ, жаӏэурэ. Мухьэдини жэуапу къаритыжар мыращ абы щыгъуэ. Къулыкъу сиӏэкъым икӏи сыхуейкъым, фи партми сыхэтыхэкъым. Фэеплъыр нобэ мы гъэм илъэс тӏощӏ мэхъу зэрыдгъэуврэ, ди адыгэу Кавказ зауэм хэкӏуэдам я фэеплъу дгъэувауэ щыта адыгэ щӏалэгъуалэм мис мыбдейм ди къуажэм дэсхэр дызэхыхьэри. Мис мыбдеж щыт мывэр япэ дыдэ дгъэува, итӏанэ уэ нэхъ дгъэувыжауэ щыта. Абы хэкӏуэдахэм щхьэкӏэ, зы щӏыпӏэ дей я цӏэ къыхэщтэкъым, зы фэеплъи щӏыпӏэ яӏэтэкъым дегупсысри, мыпхуэдизу хэкӏуэдахэм фэеплъ гуэр яӏэн хуейщ, жытӏэри дызэчэнджэщу дгъэувауэ щыта минрэ щибгъурэ пщӏийрэ бгъурэ гъэм, майм. Зы нэрыбгэмкӏэ ар хузэфӏэкӏыну къыщӏэкӏынтэкъым, ӏэджи дызэгъуса, дызэдэӏэпыкъуурэ, апщыгъуэм тӏэкӏу нэхъ щӏалаӏуэт сэрикӏ, щӏалэгъуалэри дызэдэӏэпыкъуурэ аргуэру мы фэеплъыр дгъэувауэ щыта мис иджыпсту флъагъур. Мухьэдин тхьэмыщкӏэр егъэджакӏуэу лажьэти, абы Дечэнджэщ, сэ я дей сыкӏуэ, сэ сечэнджэщу ара Мухьэдин ди мурадыр, мыпхуэдэу дгъэувын ди гугъэщи, дауэ укъеплърэ? Мыпхуэдэу зыгуэрэ тедзэн хуей, адыгэм и фэеплъу зыгуэрэ тедзауэ, мыпхуэдэ нывэ сын дгъэувын хуейщ, жиӏэм щыгъуэ хуабжьу гуапэ хъуа. Тедзэну тхузэхилъхьэщ аби, езыри къыддэӏэпыкъурэ мы фщӏэ къефхьэжьар хуабжьу ӏуэхуфӏщ, хуабжьу ӏуэхушхуэ, адыгэм я я фэеплъу хуабжьу ӏуэхушхуэщ, жери дечэнджэщ аби, иджыпсту абы тетар Мухьэдин и ӏэрыкӏщ. Тедзар. Лъэпкъ щӏыхьым гъащӏэр шэпэӏудз хуэзыщӏу еукӏыхункӏэ бийм хуимыкӏуэтахэм, хьэжрэту мыжурэпэм ирихужьу Истамбылакӏуэ гъуэгум текӏуэдахэм ята псэ нэхухэм я фэеплъщ мы сынри, адыгэ къэувыӏи хуэгумэщӏ. Ди адыгэ лъэпкъым нэхъ и гукъеуэшхуэу къэплъытэр сыт нобэ махуэм? Псалъэжьа, даукӏри дагъэхъуи щыжари. Дыгъыну дыщыхуит зэманыр къэсауэ а ди гъым къихьакъым. Дылэжьэн хуей. Гукъеуэ нэхъыщхьэу къэслъытэр. А гукъеуэ ноби ныжэби дызыхьым. Адыгэхэр адыгэм лъапсэрыхыр къызэрыхуахьам, дэнэкӏи зэрыщикъухьам, ар зэщӏэткъуэжыну, ди ӏуэху зедгъэкӏуэжыну, зэдгъэкӏужыну яужь иджыри дызэрымыхьарауэ дытепсэлъыхь къудейуэ щымыту. Дэнэ лъэпкъи, дэнэ къэрали щикъухьа ди адыгэхэм псалъэкӏэ мыхъу ӏуэхукӏэ дазэрыдэӏэпыкъуфрэ иджыри мы хэкум къэкӏуэжыну къеӏэхэм сэбэп дазэрыхуэхъуфрэ. Ди ӏэм къикӏкъым, ди къару къихькъым, ди жагъуэ хъурэрэ. Бемырзэ Мухьэдин и гъащӏэри и гуащӏэри зыхуэгъэзауэ щытар, ипэкӏэ зэрыжытӏащи, лъэпкъ ӏуэхурт, псэуху зытемыкӏари псэм ипэ напэ псалъэжьт. Нобэ фэдгъэцӏыхуфар езым и щэн-хьэлымрэ и егъэджакӏуэ, ущиякӏуэ лэжьыгъэмрэщ. Ауэ ахэм зыкӏи къыкӏэрымыху, уеблэмэ и лъагапӏэ нэхъ ину адыгэ дуней псом къызэрацӏыхуа и усакӏуэ гъащӏэм, и зэчийм тхьэмахуэ къакӏуэ дытепсэлъыхьынущи, ар зыфӏэгъэщӏэгъуэныр ди программэм фыкӏэлъыплъ. Мы нэтыным и япэ ӏыхьэм дэ щывэдгъэцӏыхуат Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и цӏыхубэ усакӏуэ, щӏыхь зиӏэ и егъэджакӏуэ Бемырзэ Мухьэдин ущиякӏуэу къикӏуа и гъащӏэ гъуэгуанэр. Нобэ дыхуейт дытепсэлъыхьыну, къывэдгъэщӏэну абы и усыгъэ дунейр. Къэрэшей-Шэрджэсым и Хьэбэз районым хиубыдэ Хьэгъундыкъуей къуажэ Алибердыкъуэкӏэ нобэ зэджэм Бемырзэ Мухьэдин пищӏ щыӏэтэкъым. Бгы зэхуакум дэс мы адыгэ къуажэм ар къыщалъхуат, щыпсэуат. Жылэм къыщхьэщыт Адииху и чэщанэм зэрыцӏыкӏурэ и нэгу къыщӏигъэувэрт нарт хъыбархэм я лӏыхъужьхэр. Къуажэр зыбгъэдэс Инжыдж псыежэхыр адрей и къуажэгъу сабийхэми хуэдэу джэгупӏэу, зыгъэпсэхупӏэу, псэзыужьыпӏэу иӏат. Ебланэ классым щеджэу ауэ хуитхатэкъым Бемырзэ Мухьэдин и япэ усэу Инжыдж зыфӏищар я псыежэх телъыджэм, я псыхъуэ дахащэм. Апхуэдэ щӏыпӏэ къыщамылъхум, къыщымыхъум дэнэ къыщалъхунт, дэнэ къыщыхъунт адыгэ усыгъэм и лъагапӏэ нэхъ ин дыдэхэм нэсыфа Бемырзэ Мухьэдин? Мухьэдин а усыгъэмкӏэ къылъэщӏыхьэн дэ ди Шэрджэсым дей итакъым икӏи итыну къыщӏэкӏынкъым. Езым усэщӏэ итхауэ. Сэ мыбы сыкъеха иужькӏэ ӏэмал иӏэтэкъым ар сэ абы къысхуемыджэну. Ауэ сэ си гупсысэхэр нэхъ лъахъшэти, и мыхьэнэхэр сэ къызэрызгурыӏуэм хуэдэу жысӏэт, а езыр и мыхьэнэ кърихар, а абы къригъэкӏыну зыхуеяр къызгурымыӏуэу мыбы щӏэкӏыжыпӏэ сиӏэтэкъым. Дыщӏызэфӏэнэри арат. Мыр уэ къыбгурымыӏуэмэ, нобэ школым щӏэс сабийхэм дауэрэ къызэрыгурыӏуэнур жиӏэти, абы е зэхъуэкӏыныгъэ къыхилъхьэн хуейт, е сэ си акъылыр абы нигъэсын хуейт. Мухьэдин и щхьэ зэи фӏэӏуэхуакъым, мылъкум щӏэхъуэпсу щытакъым. Мухьэдин ныбжьэгъум пщӏэ зэрыхуищӏыныр, абы узэрыгъуэгурыкӏуэныр, абы пщӏэуэ иӏэр зэхищӏэт икӏи зэхищӏыкӏт. Щӏыпӏэ дахащэ къыщалъхуами, гъащӏэ гъуэгуанэ гугъу къикӏуащ Бемырзэ Мухьэдин. И адэм гъащӏэ мащӏэ дыдэт иӏар, и анэми щӏалэ дыдэу игъэвын щӏидзащ фызабэныр. Сабий набдзэгубдзаплъэу къыдэкӏуэтей Мухьэдин гу лъимытэнкӏэ ӏэмал иӏэтэкъым зауэ нэужь зэман ткӏийм и анэр къызэригъэшам, икӏи а псори къыщыхэщыжащ Дыгъафӏэ уэс тхылъым ихуа и поэмэ нэщхъейм. Си анэ, си анэфӏ, си анэ дыщэ, си гъащӏэр шэпэӏудз сэ зыхуэсщӏын, гугъуехьрэ гуауэу сыту уэ куэдыщэ, ущӏалэ дыдэу щыплъэгъуа мы щӏым. Ищхъэрэ жыжьэм щыгъэгъа къум ӏущхьэу уэ сыту пасэу щӏыӏэр къогуэуат, насып псыжами яжьэр хипхъэу уи щхьэм, гукъеуэр жьышхуэу уэ къыпхукъуэуат. Бемырзэ Мухьэдин и усэ зэрыт тхылъитху къыдэкӏам, дауи хэмытынкӏэ ӏэмал иӏэтэкъым, и нэхъыжьыфӏхэм, и адэ-анэм, и ныбжьэгъухэм, унагъуэм, бзылъхугъэм, лъагъуныгъэм, гъащӏэм теухуа усэхэр. Ауэ сыткӏэ-тӏэ къыщхьэщыкӏрэ адрейхэм я тхыгъэхэм жыпӏэрэ ущӏэупщӏэм жэуапу дэ диӏэр мыращ. Бемырзэм и усэхэм лейуэ гъэщӏэрэщӏа псалъэхэр щыбгъуэтынукъым. Ауэ абы щыгъуэми и бзэр къулейщ, гъэнщӏащ щапхъэ гъэщӏэгъуэнхэмкӏэ, уигу къишхыдыкӏа, уэ псалъэ зыхуэмыгъуэта гупсысэхэмкӏэ, адыгэ псалъэжьхэм хэт ущиехэмкӏэ. Бемырзэ Мухьэдин и тхыгъэхэр щызэбгъэцӏыхукӏэ гу лъумытэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым абыхэм лъабжьэ зэрыхуэхъуар, и щӏэныгъэр, адыгэ лъэпкъ тхыдэм, ӏуэрыӏуатэм, хабзэм лъэщу зэрыщыгъуазэр, ауэ псом хуэмыдэжу къызыхэкӏа адыгэ лъэпкъым адэжь щӏэину къытхуагъэна анэдэлъхубзэм хуиӏэ фӏылъагъуныгъэмрэ пщӏэмрэ. Си гъатхэ дыгъэ къуэмыхьэж, си гукъыдэж, си гугъэ. Дунейр уэрыншэм ныбгъуэхьэшт, узиеу зыми семыфыгъуэ, узиеу зыми семыиж, абыкӏи си бзэ уэрщ си щапхъэр, сэ уи беягъкӏи сыбеижщ, адрейхэр сщӏэнуи сыхуопабгъэр. Жызыӏэ щыӏэщ псалъэгъэху, уэ къэбгъэщӏэнур къэбгъэщӏауэ, и псалъэ кӏапсэр зэрихъэху, уфӏэмыӏуэхуу къопэбжьауэу, сэ зы дакъикъи семыдэӏу, абы я псалъэ мыжьэ мывэм къуршыпс ежэхыр хуэщӏкъым дэгу. Абы зыгуэрым хидза мывэм псыр тожри мывэхэр къонэж, гъуэгу зэрытехьэрэ и псыпэр зэринэкӏар абы гъунэжщ. Мывэ пкӏэлъейрэ щхьэдэхыпӏэу, си адыгэбзэ, уэ улъэщ, зи зэманыгъуэу угурыхуэщ, цӏыхугу дэтхэнэри къотӏэщӏ, уэ ущагъабзэкӏэ ӏэрыхуэу, зэм си бзэ уохъури уэ жьгъыру, адыгэ пшынэу уобзэрабзэ, зэм къызыкъуохри уи къарур. Хеящӏэ джатэу ар уогъабзэ, анэ быдзышэ уэ уӏэфӏщ, ущысщхьэщыскӏэ сабий гущэм, гухэлъ уэрэди жыбоӏэф, зэригъэзэкӏыу пщащэ гущӏэр, уэ уажьгъейми къэбгъэщӏащ, зэрыдунейуэ зэджэ нартхэр, гъэ минхэр си бзэ уэ бгъэщӏащ, иджырикӏ мащӏэкъым уи натӏэр, си лъэпкъым къыщӏэхъуам Уэ насып вагъуэу ужьэхэпсэу я нэхъ тхьэмыщкӏэ ар щыхъуам, уреӏэ уэ, си адыгэбзэ. Бзэм и ӏэфӏыпӏэр зетхьэкъым, бзэм и ӏэфӏыпӏэр тӏэщӏэхуа. Бемырзэр, мис а бзэр сабийхэм яӏурылъхьэн, бзэр лъэпкъым нэхъ ӏэфӏ хуэщӏыныр, бзэр лъэпкъыр къыхуэхьыжыныр, мис а гупсысэм тетурэ и гъащӏэр ихьа. Ар егъэджакӏуэ лъэныкъуэмрэ бзэмрэ къызощтэри. Усэ ӏуэхум Ухыхьэмэ, Бемырзэм и бзэр сыт щыгъуи щӏэщыгъуэ. Бемырзэм и усэр сыт щыгъуи гупсысэ ухэзыдзэ. Ирехъу сатыритӏ нэхъ нэмыӏэми, ауэ а сатырий хъу и усэм, е сатырипщӏ хъум, е пщыкӏутӏ хъум, е пщыкӏух хъум, гуащӏэ дыдэу гуащӏэу, узэпкърихыу, жьэражьэу къыпкърыхьу къокӏуэ. Уэ уафӏэжьгъейми къэбгъэщӏар зэрыдунейуэ зэджэ нартхэр щыжиӏэкӏэ, уи нэпс къеху. Икӏи жьгъейуэ уабжу, икӏи мопхуэдэу жоуэ Бемырзэр, нтӏэ, Бемырзэм мес мобы ухуешэри, гупсысэ ухедзэри, уи псэр кърехуэкӏ. Дауэ щӏэныгъэкӏи лъэпкъымрэ уи бзэмрэ хуиӏэ фӏылъагъуныгъэмкӏи, гукъыдэж къудейкӏи Бемырзэ Мухьэдин хуэдэу псалъэр пхуэгъэшэрыуэнукъым. Дыкъэзыгъэщӏа ди Тхьэшхуэм усакӏуэпсэ къуимытам. Девгъэгупсысыт, зи гъащӏэр бгырыс къуажэ егъэджакӏуэу зыхьа лӏым дауэ хузэфӏэкӏа, Инжыдж псыхъуэ къыдэмыкӏыу адыгэ щэнхабзэм и дуней псор зэлъигъэӏэсыфын, адыгэпсэ иджыри зыӏутхэр къигъэушыфын. Къызэрыгуэкӏ усэкӏэ къохъулӏэнут адыгэ лъэпкъым и гимн хуэхъуфыну зыхуагъэфэща Уадыгэным къикӏыр зыфӏищауэ щыта Бемырзэ Мухьэдин и сатырхэр. Нэгъуэщӏ зыри имытхами, а зы усэшхуэм Мухьэдин уахътыншэ ищӏауэ къыдолъытэр. Адыгэу нобэ ущытыныр гугъущ. Адыгэу нобэ упсэуныр хьэлъэщ. Зэманыр жэрри зыгъэщащэ, зыгъэщащэ гугъущ. Абы екъутэ цӏыхум и хьэл-щэн. Абы пэлъэщкъым лъэпкъми и къару. Игъащӏэкӏэ хабзэфӏ зэрихьэгъахэр зэхекъутэжри ди зэману ди зэман еру хуэнщӏей пэлъытэу яхепхъэжыр гъэхэм. Адыгэ цӏыхури мэхъу кӏуэ пэтми жьгъей. Хьэнцэгу и къуршрэ и тенджызу псынэр. Щхьэхуэфӏ гухэлъхэм ар, ар иронэщхъей. Лъэпкъ кӏуэд зэрыхъур имылъагъуу и нэм. Ди щӏэблэр едэӏуэжым къэзылъхуам. Еплъыжым ди цӏыхубзхэр я нэмысым. Фадафэм и пщылӏыпӏэ, и пщылӏыпӏэ зэрыхуам. Ди щӏалэхэр ехьыж игъуэ нэмысу. Ӏыхьлыгъэр куэдым къызэрапщыр мылъкущ. Цӏыху уасэр къызэрабжыр и лэжьапӏэрщ. Иманыншагъэр ямыщӏыж, ямыщӏыж емыкӏу. Нэмыплъи хуамыщӏыж зимыӏэм напэ. Ухуэзэ хъуащи апхуэдиз нэжэс. Пхуэчынукъым лъэбакъуэ я фейдэншэу. Я напэм тебзэжа, тебзэжа пфӏэщӏынущ жэз. Я нэкӏур плъыжьми я гур укӏытэншэу. Ещӏыфыр япэ къэсым хэутэн. Лъэпкъыбзэу илъэс минхэм я уэсятыр. Лъэмыкӏыу бгъэшынэн, бгъэшынэн е бгъэукӏытэн. Адыгэ щӏыхьыр фӏыхэутэ ятӏэм. Апхуэдэу щыхъукӏи лъэпкъ ягъэпудам. Дэщӏыну зи гум къэкӏыр зырызыххэщ. Хэт илъэс кӏуахэм и гур, и гур игу ираудащ. Хэт щхьэр лъэпкъ гукъеуэ. хэмытыххэ. Адыгэу нобэ ущытыныр гугъущ. Ауэ сыт щыгъуэ щыщытар ар тыншу. Къэвгъуэтыт тхыдэм зэщищӏыж, зэщищӏыж ди гугъу. Ди гъащӏэр тхьауэ дэ къэзэуэтыншэу. Щалъхуати и мыгъуагъэу жэнэт хэку. Яхуэхъури бийхэм ар хьэзэрышыпӏэ. Нэщӏэбжьэ куэдхэр щӏагъэкӏащ, щӏагъэкӏащ и нэгу. Ди лъэпкъ бэшэчу лӏыхъужьыгъэр зи бэм. Абы сыт сэ къыхэсхар? Уадыгэну зэрыфӏыр къыхэсха. Уадыгэмэ, гъащӏэм, гъащӏэм хуабжьу угушхуауэ фӏыуэ узэрыхэтыр къыхэсха. Хабзэ пхэлъмэ, цӏыху сурэтым укъокӏи, цӏыху тэрэз уохъу. Мис абы и усэ, мис а уэ уэрэд зыхуэбусыжам, мис апхуэдэу къыхэсха. Абыкӏэ сэ си щхьэкӏэ къапщтэм, адрей цӏыхухэр сэ сцӏыхурэ, ауэ си щхьэкӏэ къапщтэм, хуабжьу абы папщӏэ Тхьэм а здэщыӏэм мыбыкӏэ къимыгъэхъуапсэкӏэ, Тхьэм а здэщыӏэм ищӏ, хьэдрыхэр дахэ ищӏ, апхуэдизкӏэ Сэ си щхьэкӏэ къапщтэмэ, ар фӏыуэ апхуэдэ ӏуэхуфӏкӏэ къысхуэупсащи, мис и бынхэр псэухэр, къуэрылъху, пхъурылъху Тхьэм нэхъыбэ къыщӏигъахъуэ, абы и ӏуэху дахэр, и ӏуэхуфӏыр Тхьэм нэхъри иригъэфӏакӏуэ. Ар усэ, усакӏуэ уардэу солъытэ. Иджыри зэ къытезгъэжыжынщи, Тхьэм тхьэгъэпсэу жызоӏэ, ар сэ усакӏуэмкӏэ апхуэдэ цӏыху уардэкӏэ къызэрысхуэупсар. Хьэгъундыкъуей къуажэ курыт еджапӏэм илъэс щэщӏым щӏигъукӏэ адыгэбзэмрэ литературэмкӏэ егъэджакӏуэу щылэжьа Бемырзэ Мухьэдин и гъащӏэри и гуащӏэри здэгъэзауэ щытар адыгэпсэр лъэпкъ ӏуэхум къыхуэгъэушынырт, адыгэбзэм и пщӏэр къэӏэтыжынырт, зегъэужьынырт. Сабийхэр къыхуигъэушыну хущӏэкъут, къыгурыӏуэт ди къэкӏуэнур щӏэблэм зэрыӏэщӏэлъыр, ди лъэпкъыр дунейм къытенэн папщӏэ абы хуэфащэ щӏалэгъуалэ зэрыдиӏэн хуейр. А и ущиехэми щӏэгъэкъуэн лъэщ хуэхъурт зэчиишхуэкӏэ гъэнщӏа и усэхэр. Мис аращ сыщӏихьыр сэ зэгуэпым, сыхуэзамэ лы узыншэ цӏыху, джалэм и гущӏыӏур и зекӏуапӏэу гъази къэувыӏи зымыцӏыху. Слъагъухункӏэ соукӏытэр ену, цӏыхум къулыкъущӏапӏэ къратам, ӏулъхьэ щыхидзыныр и къалэну къыфӏэщӏыжу ӏэбэурэ етам. Соукӏытэр слъагъумэ лӏы ӏужажэ, сыти ирырещӏ абы ущхьэгъу. Унафэщӏыр къэзыжыхьыр бажэу зищӏыжауэ зэмылъэӏу щӏыхьэху. Анэр къыпащӏыкӏкъым къурэ щхьэкӏэм, адэри псэунукъым тӏоней. Сроукӏытэр пимылъыту и щхьэм жьы щыхыфӏэзыдзэр мы дунейм. Сроукӏытэр я нэмысыншагъым, адыгэ бзылъхугъэ ехьэжьам Лъэпкъыр хэзыутэ напэншагъэр я бэракъыу зэдезыхьэжьам, си гур бгъэдэмыхьэ пцӏыӏуэпцӏышэм, бзэгу зезыхьэ цӏыхур схуэмышэч. Сроукӏытэр ныбжьу къыщӏидзыжмэ, адыгэлӏ къезымыхьэр шэч. Адыгагъэ, укӏытагъэ, напэ, мылъкукӏэ флъэкӏкъым зыри вгъэунэн, Ауэ нэхур зэрихъумэу напӏэм фэ цӏыху щӏыхьыр фхузэфӏокӏ фхъумэн. Фадэр зыгъэфадэр халъхьэ кӏытэрщ, цӏыхур цӏыху зыщӏыжыр и нэхъуейрщ. Цӏыху къэсыхукӏэ хуейщ хэлъын укӏытэ, армырамэ ар номин къудейщ. Щӏалэгъуалэмкӏэ зыгъази, и усэхэр иӏэ. Гъэсэныгъэмкӏэ зыгъази, и усэхэр иӏэ. Гъэсэныгъэм дей къапщтэмэ, и усэ укӏытэм Пэхъун усэ иджыри щыӏэкъым. Адыгагъэ цӏыхугъэмкӏэ зыгъази апхуэдэ къабзэщ. Тхыдэмкӏэ зыгъази апхуэдэ къабзэщ. Адыгэу нобэ ущытыну гугъущ жиӏэ усэр сыт и уасэ? Апхуэдэ къабзэ зауэ лъэхъэнэм зыбгъазэми, и адэм хутриутриухуауэ щыта поэмэ нэщхъей жыхуиӏэхэр. Лъэныкъуэ абы и усэ къыздыхомыхыфын лъэныкъуэ ди тхыдэми ди гъащӏэми щиӏэкъыми, къэзмыгъэсэбэпыну схузэфӏэкӏкъым, къэзгъэсэбэпыхукӏи си гур хохъуэ, си сабийхэми сыпылъщ ар фӏыуэ зэрезгъэлъагъуным, и усэхэр гукӏэ зэрезгъэщӏэнуми. Цӏыхухэм сащыхуэусэкӏэ, адыгэ лъэпкъым сащыхуэтхэкӏэ, абы и фэ блэкӏымрэ абы нэщӏ лъагъумрэ сытемыпсэлъыхьын слъэкӏкъым, абы и гупсысэхэр къэзмыгъэлъэгъуэн слъэкӏкъыми, усэ зытӏущ абы теухуауэ сыфхуеджэну. Сэ уэрэд зэхэслъхьэну сыхуейт Ашэмэз и пшыналъэм пэхъуну. Мы ди хэкум щхьэщыт щӏымахуейр шэчыгъуафӏэ абы хуигъэхъуну. Сэ сыхуейт мы лъэхъэнэ ерум си лъэпкъэгъу къыхэнахэм лъэщӏэншэу си уэрэдым яхилъхьэу къару, гугъуехь псом хишыну лажьэншэу. Ауэ сэ сыхъужакъым сабий, Усэм лъэкӏри лъэмыкӏри сымыщӏэу, нобэ дэ ди гущӏыӏум ит бийм лъэкӏыныгъэ къищтар зэхэзмыщӏэу, сэ си усэр схуэщӏынукъым мылъку, дэхуэхахэр зыхуей хуигъэзэну, хущхъуэ уасэ къудей зыкъуэмылъ цӏыху сымаджэхэм ар еӏэзэну, хуэхъуфынукъым ар щӏэгъэкъуэн, къару фӏыцӏэм джэгуэн ищӏа цӏыхухэм, лъэмыкӏыну ӏэмалкӏэ текӏуэн. ӏулъхьэ мыхъумэ, нэгъуэщӏ зымыцӏыхухэм. Пцӏы яупскӏэ зи нэгур мыджыл, хэку уэлийхэм хэзагъэм жьабзэ, щымыхъуну си усэр уэчыл, уэчылыншэ здэхъуам къэрал хабзэр, щихъумэнукъым лъэпкъыр абы, афиянафэ аркъафэ уз хьэлъэм, къамышэфрэ ямыӏэу зы бын, ӏуэхуншагъэм ди щӏэблэ итхьэлэм. Сыт атӏэ, фӏэкӏ симыӏэу гъерэт, сыщӏыпеуэр сэ нартым и пшынэм. Сэ сыхуейт зэхэслъхьэну уэрэд, ауэ гъыбзэ сфӏэхъункӏэ сошынэр. Жэуап. Уи усэм я нэхъыбэр щхьэ нэщхъей? Гукъанэ къысхуащӏамкӏи къыздэгуашэу, мыхъумыщӏэ сщӏэуэ саубыдам нэхъей, Зыгуэрхэм я фӏэщыпэу сагъэкъуаншэр. Абыхэм сыткӏэ къагурызгъэӏуэн фӏы защӏэу гъащӏэр зэрызэхэмылъыр? Нэщхъей зымыщӏэр хьеуанитырщ ӏуэм, ари узыншэу и бэмэ мэкъумылэ. Ауэ уэ цӏыхуу ущытеткӏэ щӏым, уи натӏэ гъащӏэм ищӏым елъытауэ, къыпхуохъуэр махуэ ущыгумэщӏын е Щӏын гуфӏэгъуэм зэщӏищтауэ. Гукъеуэри насыпри мылъку мыгуэшщ. Сэ зытӏыкӏэ си дзэлыфэхэр фэрыщӏу, пщыхьэщхьэ дыгъэу бгыжьхэм яхуэкӏуэж си гъащӏэр схуэщӏыжынукъым щӏэрыщӏэ. Щӏэрыщӏэ схуэмыщӏынуи блэкӏар, зи тхыдэр лъыпскӏэ ягъэпскӏа си лъэпкъым, зэгуэрми бын тэрэзым лъэмыкӏа, джэгуэн ищӏын къызэрыкӏа ӏэпкълъэпкъыр. Усакӏуэ нэсыр гъащӏэ джэрпэджэжщ, армыхъумэ зи башыщхьэ хъум и бзууэ щэӏу макъым гуфӏэ макъкӏэ пэмыджэж, зи уэлийгъуэ лӏыщхьэхэм дежьууэ. Сэрыншэми дэ ирикъунщ диӏар, усакӏуэ дахэжыӏэ фӏэщыбэщӏу, зыгуэр къишыугъам абы жаӏам дызэрыпсэур ӏэджэ щӏат зэпэщу. Ауэ зэманыр нобэ къыздэсам, деджакӏуэ мыхъумэ зыкӏи демыфӏакӏуэу факъырэ дыхъупэным дынэсащ, дахуэкӏуэу дыгъэбеяхэм уэкъулакӏуэ. Насыпыр жьажьэу щытми ӏейр пӏэщӏэхщ. Бэракъыу иӏэтауэ цӏыху икӏагъэр ди щӏалэгъуалэр хуэмурэ тӏэщӏех къэралыр зэщӏэзыщтэ щӏэпхъаджагъэм. Сыт хуэдэ хэхъуэ е сыт хуэдэ хъер? А псом яужькӏэ сэ сыщӏэгуфӏэнур, нобэрей цӏыхур тхьэгъуш макъщ зыхуейр, къэушу и пщэдейм хуэгузэвэну. Армыхъумэ, сэри фӏым сыхуэусэн мынэхъ хуэмыхуу си къарум лъэкӏынут. Ауэ къалэмыр згъэдэӏуэфми сэ мы сигу къигъыкӏыр дэнэ сфӏэхьыну? Бемырзэ Мухьэдин цӏыхугъэкӏэ, гуапагъэкӏэ, хьэлэлагъкӏэ хэти къыдихьэхт. Цӏыхур фӏыуэ илъагъут, и жагъуэ зэримыщӏын иужь итт. Гурыӏуэгъуэщ апхуэдэм ныбжьэгъу куэди зэриӏэр, куэди къызэрыкӏэлъыкӏуэр. Егъэджакӏуэм и улахуэ мащӏэм дауэ хуэгъэкъарурэт апхуэдиз гъэхьэщӏэныр? Ауэ абы щыгъуэми езыми и унагъуэми зэи зыми зыкърагъэщӏакъым, яӏэмкӏэ кърихьэлӏам ядэгуашэт, я гур зэӏухауэ, гуапэу цӏыхум пежьэрт, хьэщӏэр зыхуей хуагъазэт. Нэгъуэщӏу жыпӏэм, сыт и лъэныкъуэкӏи ар и унагъуэ, и лэжьыгъэ е и усыгъэ ирехъуи, псори зыхуэгъэпсари здекӏуэлӏэжри адыгэ хабзэр зехьэнырт, адыгагъэм тетынырт. Абы и щыхьэтщ нобэми и ныбжьэгъу пэжхэм Бемырзэ Мухьэдин я гум зэрилъыр, и усэхэр гукӏэ зэращӏэр, ахэр я гъащӏэр дэзыгъэпсынщӏэ, зыгъэдахэ сатырхэу къазэрыхуэнар. И усыгъэхэм щыщу зы сыкъыфхуеджэну. Сэ си гур къиӏэту апхуэдэу гугъу сыщехьым де псэкӏэ. Ар сэ си дежкӏэ гимн хъуауэ жызоӏэ усэр. Бзэм и щӏасэу цӏыхубз нагъуэ, тхьэӏухуд сурэт. Уэ зэ нэхъ узымылъагъуми и цӏэр хуохъу уэрэд. Уи гуакӏуагъэр, уи гуапагъэр и гум имыкӏыж, нэ дахитӏым я хуабагъэм пщӏыхькӏэ хэмыкӏыж. Щхьэ уи щхьэцыр тхъуа, дахащэ? Жысӏэу соупщӏам, ущӏэтхъуну щыӏэр мащӏэ, жоӏэр уигу къэкӏауэ. Къысхуэгъэгъу, бзылъхугъэ гуакӏуэ, сынокъуэншэкӏащ. Мыхъумыщӏагъэщ зызгъэжьакӏуэу сэ къызжьэдэкӏар. Ауэ ар къыумыщӏ уи гугъэу, уримыгухэж. Уэ уи щхьэцым хищӏа тхъугъэм уещӏ нэхъ дахэж. Уэ щхьэгъусэ ухуэхъуну нэгъуэщӏ зым лъэкӏам, псом я лей укъыщыхъунти, и насып къикӏау, дэнэ деж упэмыплъами, уи джэр зэхихынт, и нэ мышхийуэ ущӏэлъами, укъыщӏихыжынт. Бемырзэ Мухьэдин и усыгъэм япэ дыдэ усэн зэрыщӏидзэрэ сыдихьэхауэ арат зэрыщытыр. Сэ минрэ щибгъурэ блыщӏрэ гъэхэм щыщӏэдзауэ абы и усыгъэр адрейхэм къыхэзгъэщхьэхукӏыу, и бзэм и къулеягъым гу лъыстауэ, ахуэдэу сыкъэгъуэгурыкӏуащ. Иужькӏэ сэри усэн щӏэздзауэ щыта сыдезгъэхьэхари Нэхущ Мухьэмэд, Бемырзэ Мухьэдин я усыгъэхэра. Ахэр къыздэхъукӏа къуажэр, Хьэгъундыкъуей къуажэ, иджыри Алибердыкъуэ жыдоӏэ, усыгъэм и Мэчэ жэуэ фӏащауэ щыта. Сыту жыпӏэмэ, бзэм хуэкъулейуэ усакӏуэ куэд къыдэкӏа къуажэм. Бемырзэ Мухьэдин ипэ ибгъэщыну ара зэрыщытыр псоми, Нэхущ Мухьэмэд, абы пэмыщӏу Абытӏэ Владимир, Абытӏэ Хьэзыр, ахэр псори Шорэ Хьэсин а къуажэра къыздэхъукӏар. Абы сэ и усыгъэ къудейр армырауэ, езым дринэӏуасэу унагъуэкӏэ дызэкӏэлъыкӏуэу щыта апхуэдэ усакӏуэхэр ди унагъуэм къекӏуалӏэу. Сыту жыпӏэмэ, ди адэр усакӏуэти, Бемырзэ Мухьэдин ди адэм и кружокым къекӏуалӏэу щытахэр ахэр ныбжьыщӏэ усакӏуэ жэуэ фӏищауэ, ди адэм апхуэдэу апхуэдэ зэчий зиӏэхэр иунэтӏу щыта. Абыхэм яхэту щыта Бемырзэ Мухьэдин. Бемырзэ Мухьэдин зы уси иӏэу къыщӏэкӏынкъым гъащӏэм къыщыпхуэмыщхьэпэну, апхуэдизу цӏыхум и псэукӏэм и дэтхэнэ зы лъэныкъуэми тепсэлъыхьыфащи. Зытепсэлъыхь ӏуэхугъуэр фӏы дыдэу пцӏыхуу къыпщыхъужми, япэм гу зылъумыта плъыфэ гуэр уегъэлъагъуфыр, ар умыгъэщӏэгъуэнкӏэ, абыкӏэ арэзы умыхъункӏэ пхузэфӏэкӏкъым. Иужь дыдэу Бемырзэ Мухьэдин дыщыӏущӏауэ щытар илъэс пщыкӏух ипэкӏэщ. Езым дригъэблагъэри ди гуапэу дыхэтат Черкесск телевидением къыщызэрагъэпэщауэ щыта и пшыхьым. Гъэщӏэгъуэнраӏэ, къызыхуэсам и нэхъыбэр и ныбжьэгъу пэтми, зыми къыхуэщӏакъым езым нэхъыфӏу илъагъу и усэр. Бемырзэ Мухьэдин абы къыщеджам дымыгъэщӏэгъуэну тлъэкӏакъым, псынэпс къабзэм хуэдэу къежэх сатырхэм гъащӏэ гъуэгуанэм теухуауэ цӏыхум и псэм щыхузэтрихьэ гупсысэхэр зэрызэхуигъэкӏуар, псалъэ къэс шабзэшэм хуэдэу уи гум зэрытехуэр. Щакӏуэ лӏыжьым и гукъеуэр. Уздэжэр дэнэ лъагъуэ цӏыкӏу? Ущыщӏэпхъуарэ джабэ лъащӏэм? Ажали тхъугъи зымыцӏыху сэнтхыщхьэ бгыжьхэм уахуэпӏащӏэу. Хьэжэбажащэр зигу къэкӏа щакӏуэхьэ губгъуэр зи щӏэщыгъуэу, зэм уолъ уэ ещхьу шэ икӏам зыгуэрым укӏэлъыжэ пщыхъуу, зэм хьэкӏэкхъуэкӏэм и лъэужь мэз лъащӏэм ещхьу къыщыплъыхъуэм, дей жыгхэм я кум ущоущ, къыхэщу удзым уи тхы псыгъуэр. Тэлайкӏэ чыцэм ущобзэх, тэлайкӏэ хуейхэм уолъэдэжым, лъэс лъагъуэ цӏыкӏуу лъэ мыпсэху. Къызжеӏэт, дэнэ уэ уздэжэр? Къэувыӏэ си псэ ирикъунщ, укъысхуеплъэкӏыурэ нэбгъузкӏэ уэ уздигугъэмкӏэ уекъун сыщыхъужынукъым уи гъусэ. Сэ къызгуроӏуэр и губгъэн къызохьыр нобэ уи жэнагъым, арщхьэкӏэ си гур къопкӏри бгъэм зэтызокъуэ псэ ерагъыу. Къэувыӏи тӏэкӏу зызгъэгъэпсэху. Зыӏэжьи зэ сыжьэгъэхьэ, мы гъатхэ мэз зыхьэхум псэр и щӏыӏэбыр тӏэкӏу къысӏурыгъэхьэ. Армыми сэ сыщӏалэхун лъыстэну гу сыхущӏэхьакъым, мы псыхъуэм гъатхэр къэсыхун мэз жыгхэм яӏэ хъу дахагъым. Сэ япэу слъэкӏыу щытыгъам и пщӏани нобэ схуэлъэкӏыжкъым, си щхьэцыр жэпым зэщӏибгъащ, сэкъат хъуа си лъэр щӏэкӏыжкъым. Зэгуэрым ситу уи яужь къыздэзжыхьауэ хъуами си лъагъуэ, иджы нэгъуэщӏым я лъэужь сыдэплъея фӏэкӏ слъагъуркъым. Иджы нэгъуэщӏым пшэрыхьщ, жыгей къудамэм бжьабэ щыхьхэр ӏэтауэ я щхьэр бжэн лъэрыхь къуршыщхьэм деж къыщызыжыхьхэр. Иджы сэ сытхэр си щакӏуэж? Усщӏакъым жыкӏакӏуэ. Иджы сэр дыдэм нэгъуэщӏ гуэр къызощэр узыр и хьэджафэу, абы и фочыр мыубзэщхъуу, и нитӏыр жьыгъэм щимыгъащӏэу. Ар хэти къызэроуэр зэщ, ауэ а зэми ухигъащӏэ. Мы пшыхьыр зи гуащӏэкӏэ, зи жэрдэмкӏэ зэгъэпэща, егъэкӏуэкӏа хъуа, а зэманым Адыгэ щэнхабзэ фондым и тхьэмадэу щыта, нобэ Урысейм щыпсэу адыгэхэм я щэнхабзэ автономием и тхьэмадэ Уэхъутэ Мухьэмэд Бемырзэ Мухьэдин теухуауэ дыщепсалъэм мыпхуэдэу къыхигъэщащ, Мухьэдин къытхэмытыжу жыпӏэ хъунукъым. Ар ноби ди гъусэщ, ди гум илъщ, и усэхэр дохъумэ. Псалъэм папщӏэ, нобэ интернетым уихьами, плъагъунущ Бемырзэ Мухьэдин и усэхэр къыщытрадзэу, абы щытепсэлъыхьу, ахэр зрагъэщӏэну иужь иту. Аракъэ-тӏэ усакӏуэ уахътыншэкӏэ зэджэр? Нарт Сосрыкъуэ, щӏэуэ уи гъащӏэр къэбгъэщӏэжамэ, дауэрэ пхьынт, Жаншэрхъ емынэм зыӏумыгъащӏэу Хьэрэмэӏуащхьэ къыпэпкӏухьынт, Хьэмэрэ ещхьу а махуэ мыгъуэм шэрхъым аргуэру упэувынт, Догуэ лӏыхъужьыр лӏыгъэр здэмыхъум, щыӏэщ хьилагъэ щынэхъыфӏын. Уэри щытати ар уимыхамэу, сытыт иужькӏэ къыпщыщӏыжар, бийм зы кӏуэдыпӏэ уэ пхухихамэ, лӏыгъэ илъхьэпӏэ сыт щӏэпщӏыжар? Сыт къызипэсхэр хьэмэ къилъхугъэм, уэути сэ гъащӏэ сызэблэжар, хэт имылъхуэси къещэу си лӏыгъэм, си цӏэр хиуту шэрхъ блэжам. Айт, бетэмалу лъэмахэ мыгъуэ, имычэзууэ сыбгъэщӏэщхъуат, сэ тегъэщӏапӏэ ущысхуэмыхъуми, сишми тӏасхъапӏэ щхьэ ухуэхъуат. Си лъэр щыщӏэхуми, си шым и налхэр щӏэлъыжыгъатэм, лӏапӏэм сикӏынт, мы си джадэжьым и жыр пшыналъэм а си жагъуэгъухэр дэзгъэуджынт. Гъащӏэм ажалыр ину и благъэщ, ауэ къэрабгъэр малӏэр тӏуней, Хьэрэмэӏуащхьэ екӏукъым хьилагъэ, ар щӏакӏуэ кӏапэу иӏэщ дунейм. Зэманыр нобэ зэрыхъуар фолъагъу. Зэман хьэлъэщ. Ауэ тӏум щыгъуи щхьэж и щхьэ зэрыхихыф жэуэ нобэ адыгэр дыкъызэрымынар ди фӏыщӏэщи, ди насыпщи, Алыхьым нэхъри дызэлъыкъуигъэувэ. Мыхэр мы зэман хьэлъэм дауэрэ къыпхыкӏа, ауэдиз къару дэнэ къраха, ауэдиз ерыщыгъэ дэнэ къраха жаӏэу Алыхьым сэкъатыншэу дыпхигъэкӏ мы зэман ӏейм.